Egesa Miggy. Kubolinga gente kinkieke. Kieke ke korukubwanja nibeka. Omoisho yo gabuge tiege inteke. Angagere ko America gandenga ogwantebe tinyeire throw. Bono igwa iune kubuga. Ayone kumanya tende bingendo kieke. Ogwanja nyubangendo kieke. Igose nyirengendo kieke. Ogwanja nyubangendo kieke. Ayone kumanya tende bingendo kieke. Sabago tinate. Omwana oyo gantebe tinganko genda na America mbuye sani nkamateri nga ya goko yira ngora bunango bako ya ekero mumuraga tirire likoli gutira ko genda kuri kende tare ko genda ngepugupugu gogo choba ngora bunango baka ya Koko nyorondo gutarabu nande gwatwara maskani ayo baitho no buchinga mbugwata maskani ayo nyakundi ubindi kwa big isa dente volume aye ngento kieke aye baba ngento kieke ngento kieke owanjanira ngento kieke owanjanira ngento kieke ayone kumanya tete ngento kieke Avumbi. Omoisho yago tira kurmate suneka ake gomwe junctioni arochi go chiwo Onyonka go chikore umumo imaba kwane keno nyubwanchani negente kia aseki bokogera bantu bakulira keno nyubwanchani negente kia aseki bokogera injenkulira umuntu kagwanchire tigako gosoberia enkoro yaye onyato chifujanere tigako gosoberia chingaki chaye obwanchani bwaga chirabande obwanchani bwakulira bande obwanchani bwatesira bande obwanchani inkieke gose obwanchani ngento kieke obwanchani ngento kieke obwanchani ngento kieke ayone kumanya tende ngento kieke obwanchani ngento kieke yakundi igosinyire ngento kieke abategere bambito bona mwegwete sani yo gebugire no mwana korubo machoge okoruku Miggy timbeba umoishoyo gagotera bono yire nakundi moishoyo yire oyayo beire oneta ichobate chuma totigo mopule ya tuwe na huruma onde kwansi kichaboire no mokungu bigakina bagosarera obwanchani ngento kieke igosinyire ngento kieke ngento kieke ayenya kundie ngento kieke obwanchani ngento kieke Sawa. Auto gotigera yo gendre. Ahora botigera. No, the question is ngaki. Ntokore bintu ne bisenet. Ngaki ago job si etero ngako tubukani. Ocho iche mbatari ale senet ratera. Ege duyo kamo gote umotera ali national anthem. Ne East African anthem. Tokorega. Senator, good morning. But I'm so happy. Omwana oyo maite. No, the boy is good. Esani ye karanga twa kwandinere. I hope he'll call you. Twa kwandinere about 6 months ago. Na mo devetinga ni manyite no bwate talanta. Lakini ila nyo musiki ongora. Kanya nkoro ila ni ngora. Ochoke taratibu. Ochoke. Bono rocho mwisho ochoke. Pia sana. Very good. Producer yo muziki yo ngento kieke akor kwa Honorable Richard Onyonka na producer. So Miggy obwanchani ngento kieke igosinyire ngento kieke obwanchani ngento kieke ayone kumanya tende bingento kieke